Видза оланныд! Эфирын «Ми тані сьылам» уджтас, и тіянкӧд Владимир Трошев да студияын миян кык енбиа морт, Олег Истомин и Николай Чупров. Видза оланныд, Ижма районысь миян талун гӧсьтъяс. Висьталӧй ас йылысь. Косянь вошъям. Олег Андреевич, гашкӧ, ті вошъянныд? Хорошо. Николай, висьтав, да. Чолӧм, Владимир, видза оланныд, дона ёртъяс. Ми зэв радӧсь «Юрганын» талун вӧсьыны. Миянӧс, Владимир, ті коринныд татчӧ, ми дасьтысим и локтім. Кӧсъям тіянлы петкӧдлыны ассьыным творчество. Пока неыджыд, но а видзӧдлам, гашкӧ, мыйкӧ ыджыдджык на артмас. А ми тіянлы сиам, медым вӧлі ставыс бур, только вылӧ, вылӧ. Олег, висьталӧй. Ми тӧдам, мый ті композитор, но мый ті гижанныд сьыланкывъяс, ворсанныд, велӧданныд челядь ворсны гитараӧн, да. Зэв тай скромнӧя висьталанныд. Сідзи и. Да. Николайкӧд неважӧн на вошим, мыйкӧ во кодь занимайтчам. И миян водзын выйым планъяс авторскӧй песняясӧн сьывны, выступайтны. А коді гижас? Асьныд ведь гижанныд сьыланкывъяс, да? Асьным гижам. Унасӧ рочӧн или комиӧн? Рочӧн и комиӧн вошим гижны. А Николай отсалӧ гижны или только дзик ті и кывъяссӧ, и шыладсӧ тэчанныд? Конечно, контролёр миян. Контролёр. А ачыс мыйкӧ гижӧ? Николай, тэ гижан ачыд сьыланкывъяс? Менам сэтшӧм талант абу. Он гиж? Ог гиж нинӧм. А ну, а ме тӧда, мый тэ гижан стихотворениеяс, да? Он? Раз в 2 года. Но вонас ӧтпыр. Или кык вонас ӧтпыр. Зато медся бур, наверно, кутшӧмкӧ, да, эд. Медся бур. Но сьылӧй миянлы, петкӧдлӧй, кыдз кужанныд ворсны да сьывны. Гитары звук. Рочлӧн, да, кутшӧм вошӧм. Рочнас. Да, рочӧн. Тая песняыс ме гижи сійӧс зэв важӧн. Ну, ми нин, наверно, сьылам да ставсӧ и петкӧдлам. Месяц в небе вырвав круг, с суетой расстался. Шестиструнный верный друг, ты со мной остался. Гитары звук, струну печали тронет, и сердца стук, он ритму снова вторит. Рассыпается аккорд, струны покидая, и закружит хоровод, звёзды зажигая. Гитары звук, струну печали тронет, и сердца стук, он ритму снова вторит. Пой, гитара, говори о любви прекрасной. Умоляю, не молчи до зари, до красной. Гитары звук, струну печали тронет. Зэв мича сьыланкыв. И колӧ висьтавны, что Николай, вот тадзи сьылан да, кымын вот во нин чукӧртчанныд Олег Истоминкӧд да сьыланныд ӧтлаын? Олег Андреевич шуис, мый ми заниматчам во, аддзысим ми неуна водзджык, во кык сайын. Дасьтысим, раз вежоннас ӧтпыр вола, кыкысь вежоннас, сідз колис мыйтакӧ кад, и кутім заниматчыны быд лун, позьӧ шуны, быд лун кутім аддзысьны, кор эм кад. Позьӧ шуны, во ми дасьтысям выступленияяс дорӧ. Выступления Ижемский районын, за пределами Республики Коми, кудз артмас. Во ми заниматчам Олег Андреевичкӧд. Колӧ висьтавны, что кытӧн велӧдчин тэ? Менам образование музыкальнӧй сӧмын Олег Андреевичкӧд, позьӧ висьтавны, вошйис. А до этого ме велӧдчи Сыктывкарский государственный университетын. А кор сэтӧн ме велӧдчи, ме ветлі академический хор. Нёль во ветлі сэтчӧ, сэтӧн сьылі. А сідз менам образование абу музыкальнӧй. Ме велӧдчи факультет управления вылын СГУ-ын. Помалін, да? Помалі. Но тэнад зэв мелі сэтшӧм гӧлӧсыд, сэтшӧм прям мужественнӧй, да? А Олег, висьталӧй, кытӧн тэ велӧдчинныд, мый помалінныд? Сыктывкарский училище искусств вӧлі сэк. Класс трубы вылын. Да, саксофон вылын да, тоже ворсанныд, да. Преподаватель, да, вӧлі менам. А гитара вылас ачныд велӧдчинныд или вот ӧні жӧ велӧданныд ті ворсны гитараӧн, да, тшӧтш? Да, параллельно. А кытӧн уджаланныд? Ме Ижемский дом культурын. Велӧда челядьсӧ ворсны гитараӧн и Николайкӧд ӧні вокалӧн заниматчам. Сьыланныд, да? Да, сьылам. Гӧлӧссӧ бурмӧдам. Да, тіян зэв бура артмас. Ме чайта, нӧшта миянлы мыйкӧ сьылӧй, сэтшӧм кутшӧмкӧ, могӧть, коми сьыланкыв тіянлӧн выйым. Кашасинъяс. Коми сьыланкыв, дерт, сьылам, «Юрган» канал вылын. Коркӧ узьланныд он, катшасинъяс, мыйла восьсаӧсь пыр тіян синъяс. Менӧ пыр сӧмын ті дінӧ нуӧ, лыдтӧм дзоридзӧн тыр Коми муӧ. Катшасинъяс, катшасинъяс, мыйла восьсаӧсь пыр тіян синъяс. Эмӧсь лун вылын мичаджык муяс, сэні кывтӧны визувджык юяс. Сӧмын мыйлакӧ пыр медся матыс эзысь лысваӧн дзирдалысь асыв. Катшасинъяс, катшасинъяс, мыйла восьсаӧсь пыр тіян синъяс. Уна сьыланкыв татысь ми кывлім, кодӧс сиӧны радейтан нывлы. Ловъя дзоридзысь мый бурыс сюрӧ, сылы пуктыны кудрия юрӧ. Катшасинъяс, катшасинъяс, сьӧлӧмъяс, мыйла восьсаӧсь пыр тіян синъяс. Катша синъяс, катша синъяс, мыйла восьсаӧсь пыр тіян синъяс. Зэв бур сьыланкыв, зэв бура сьыланныд. А миян студияын Олег Истомин да Николай Чупров. Правильно висьтала ведь? Стӧч. Да. Ме вылӧ так видзӧдін, ме думайті, мыйкӧ неправильно эг висьтав, ой, правильно эг висьтав. Вот ветлан, кытчӧ вот ветланныд концертъясӧн? Ижемскӧй районын, могӧть, вот Салехардӧ туда ветланныд, да? Нӧшта кытчӧкӧ? Лав-озеро. Позьӧ кӧ эськӧ ме шуа, мый ме зэв рад, ми Владимиркӧд тӧдсаӧсь, тшӧтш ветлім Олег Андреевич, ме и Владимир ветлім Салехардӧ. Да. Сэні тӧдмасим. Сэні тӧдмасим, миян водзӧ лоис идея, мед корны, мед миян студияын и унджык гудӧкасьысьяс ме кора. Вот кор ме аддзи, кыдз ті ворсанныд, кыдз ті сьыланныд, меным зэв окота вӧлі тіянӧс татчӧ корны, медым миян коми йӧз да тӧдмалісны, кутшӧм миян енбиа мортъяс эм сиктъясын, коді олӧ да сьылӧ, да? Сідзжӧ ми ветлім Мурманскӧй областьӧ, колян во Ловозеро сиктӧ. Сэні олӧны изьватас. Да. И миянӧс корлісны колян во. Да, тшӧтш. То есть миянӧс тшӧтш корисны изьватас, председатель изьватас Ирина Королёва, по Ижма след кузяс, изьвата след кузяс родственникъяссӧ навещайтам. Вот. И ми тшӧтш накӧд, сыкӧд ветлам. По Кор ме шуа ми, ме кӧсъя шуны, Ирина Геннадьевна Королёва, председатель МОД изьватас, организуйтӧ миянлы выездъяс за пределы Республики Коми, мӧд регионъясӧ. Олег Андреевич, менам наставник, и ме тшӧтш, кыкысь нин артмыліс миян ветлыны Мурманскӧй областьӧ и Ямало-Ненецкӧй округӧ, Салехардӧ. Вот миян реклама вылӧ колӧ мунны. Но виччысьӧй миянӧс, ми дерт жӧ пондам тіянкӧд сьывны и водзӧ кывзыны бур да мелі сьыланкывъяссӧ. Эфирын «Ми тані сьылам» уджтас, и тіянкӧд Владимир Трошев да студияын миян талун зэв мелі да шань йӧз, Ижма районысь Николай Чупров да Олег Истомин. Сьылӧны тіянлы гитара улын. Но вайӧ мыйкӧ нӧшта, кутшӧмкӧ бур сьыланкыв. Гажаджыкӧс. Гажаджыкӧс да позьӧ. Нор сьыланкывъяссӧ зэв радейтам, но гажаыс колӧ жӧ. Еджыд лым, еджыд лым шебралӧма мусӧ, сьӧлӧм пым, сьӧлӧм пым, мусаӧй лым, муса, вайӧ сэтчӧ тэрыб кӧр, шонді ыскӧн петӧ, асъя кыа сьӧлӧм шӧр олӧ менам сэтӧн, асъя кыа сьӧлӧм шӧр олӧ менам сэтӧн. Мыльк да сён, мыльк да сён, паськыд ласта вомӧн, абу зон, абу зон, ӧдйӧысь код полӧ, вайӧ сэтчӧ тэрыб кӧр, му сюр ыскӧн петӧ, югыд лунӧй сьӧлӧм шӧр олӧ менам сэтӧн, югыд лунӧй сьӧлӧм шӧр олӧ менам сэтӧн. Бай да глэб, бай да глэб, олӧмыд-кӧ дона, талун ме, талун ме тэрмася зэв ёна, вайӧ сэтчӧ тэрыб кӧр, чумйысь тшынкӧн петӧ, рытъя кыа сьӧлӧм шӧр олӧ менам сэтӧн, рытъя кыа сьӧлӧм шӧр олӧ менам сэтӧн. Зэв бура сьыланныд, Николай, а кыдз ворсанныд, да. Сы мында вот миян коркӧ вот вӧлім тіянкӧд ӧтлаын да Салехардын, висьталісны, но тадзи кӧ позьӧ простӧй классика вылын, абу даже нейлоновӧй татӧн струнаыс, да, да, да. Нейлоновӧй струнаыс вылын ворсны, сійӧ жӧ вообще сэтшӧм, да, звукъяс петкӧдлыны, да, абу просто кутшӧмкӧ бур гитараӧн, да, зэв дона, тайӧ кымын вот гитара сулалӧ, интереснӧ? Тӧнӧ в долларах. Долларах, да, узан. А, тайӧ абу, дона, дона. Тайӧ абу, тайӧ среднестатическая гитара. Да. Окей, да, да, 15 тысяча. А кымын во ни тэн ворсанныд вот гитараӧн? А ме по жизни ворса, ме в основном труба вылын ворса, саксофон вылын. А гитараыс и пианиноыс попутнӧй, сэтшӧм параллельнӧй инструментъяс. А кымын вот сьыланкыв ті гижинныд ачныд? Сідзсӧ уна. Уна, да? Но кӧкъямыс концерт. А «Василей» вылӧ мӧдӧдлінныд коркӧ? И ме роч кынас гижи сэк водз. Да. А ӧні вот гижанныд, тоже ин мӧдӧдлӧ на? Эг на мӧдӧдлы. Колӧ, медым кутшӧмкӧ сьыланкыв, вот ті раз гижанныд, тіян кутшӧмкӧ на процессӧ выйым сьыланкыв комиӧн, абу? Медым «Василей» вылӧ колӧ, Николайӧс, медым ті ворсінныд да петкӧдлыны «Василей» вылын сьыланкыв кутшӧмкӧ сэтшӧм жӧ вот гитара улын, ӧні сійӧ, мен кажитчӧ, зэв колана на миян коми культуралы именно кутшӧмкӧ сэтшӧм вот бардовскӧй, да, сьыланкывъяс, коді на ӧні этша ведь гижӧны тайӧ. В основном ведь миян баян улын гижалӧны коми сьыланкывъяссӧ, да? А вот татшӧм кутшӧмкӧ своеобразнӧй сійӧ абу. Зэв бур мӧвп. Да. Так что гиж текст, да, а Олег Истомин тэныд гижас сьыланкыв, медым сійӧ вӧлі зэв сэтшӧм бур, ми пондам кывзыны, медым и чайтам, что медводдза места колӧ босьтны «Василей» вылын. Текстсӧ ме кӧсъя, ме, дерт, ог вермы сідз гижны, кутшӧм колӧ, и ме бы кӧсйи босьтны поэтлысь, бур поэтлысь бур текст. А миян поэтыс зэв уна. Миян выйым тӧдса поэт, кӧсъям сы дорӧ шыӧдчывны. Медым сійӧ гижис. Медым сійӧ гижис. И медым, ме вот зэв ёна радейта, кор выйым сьыланкывъясас диалектнӧй кыв. Ну вот, кутшӧмкӧ ижемскӧй, например, да? Да, именно. Мне кажется, зэв бур, вот медым быд районлӧн вӧлі кутшӧмкӧ изюминка, вот тайӧ Ижма район, да, например, сьылӧны сьыланкывсӧ, да, а тайӧ, например, удорскӧй сьыланкыв, тайӧ усть-куломскӧй, дерт жӧ, сэтӧн, кытӧн миян, висьталас, литературнӧй кывъяс вылын сёрнитӧны, да? Да, не важно, сёрнитім как раз ижемскӧй диалектӧн, Андрей Терентьев. Терентьев. Да, сыкӧд. Сійӧ ошйис миянлы гижны, вот видзӧдам, мый петас. А ми зэв ёна виччысьны пондам. Но вай нӧшта мыйкӧ миянлы сьылӧй. А ме тӧда, а тэ верман сьывны вот сійӧ сьыланкывсӧ, кор абу рочӧн, а неаполитанскӧй, тэ коркӧ висьталін, что, да, неаполитанскӧй, кыдз шусьӧ? Неаполитанскӧй сьыланкывсӧ ми сійӧс эг дасьтӧ, но ме верма сьывны сӧмын акапельно, без гитары, медым не дзугсьыны. Да, ме всё равно. Тональностьсӧ только правильно выберите. Тон, ме... Миян рочӧн просто сьылісны, комиӧн сьылісны, а вот кутшӧмкӧ неаполитанскӧй кыв вылын эз на сьывны, мен кажется, зэв интереснӧ йӧзыслы. Ещё ме ворса. Давайте. Ме дась. Удобнӧй тональность. Удобнӧй. Подыграйта. Та сьыланкывйыс гижӧма 1931-ӧд воын, позьӧ висьтавны, выль сьыланкыв, современнӧй сьыланкыв, неаполитанскӧй. Выйым, та сьыланкывйыс зэв популярнӧй, уна кывъяс вылӧ вуджӧдӧма, выйым роч вариант, шусьӧ «Скажите девушке, подружке вашей». Ме кӧсъя сьывны оригинальнӧй сьыланкывсӧ неаполитанскӧй кыв вылын. Dicite in cielo sta compagna vostra, ch'aggio perduto sogno e fantasia, ca pense sempe che tutta vita mia i' vulesse dicere, ma nun ce saccio dì. E voglio bene, voglio bene assaje. Dicite in cielo вуӧ. Канун Машкор да майӧ, энӧ пасъянӧ, кюфортӧна, катӧна, каммӧ турмӧн таланӧма, эн унмӧ факампа. Но, Николай, молодеч, тэ зэв бура сьылан, и ми кӧсъя висьтавны, что Николай, сійӧ абу на гӧтыра морт, да, сійӧ, мен висьталіс по секрету, да, корсяс аслыс зэв бур нылӧс, так что концертъяс вылӧ локтӧй, нывъяс, да видзӧдлӧй, кутшӧм миян том зон выйым Изьва районысь, абу на гӧтыра. Да, Николай? Корся. Да. Аслым пӧв. Зэв бур. Вот, висьтав, локтан тэ ведь он ов Ижма сиктас, да? Тэ жӧ олан юсаяс, да? Да, ме ола Ыб сиктын. А вот кыдз тэ волан сэтчӧ, кор тіян выйым распутица, сэки кыдз тэ? Ме кӧсйи шуны, мый эм тані Сыктывкар дорын Ыб, миян шусьӧ Сизя-Ыб, рочӧн кӧ Сизявск. Сизя-Ыб зэв мича сикт, но эм сэтшӧм мытшӧд, выйым рӧспута кад, кор он вермы воӧдчыны Ижмаӧдз. Сэк миян Олег Андреевичкӧд выйым перерыв, кор ми вермам мыйӧнкӧ мӧдӧн займитчыны, вӧчны кутшӧмкӧ мӧд уджъяс. Но а сідз, миян эм мӧвп кыпӧдны ассьыным культуранымӧс, и, а медым сійӧс вӧчны, колӧ заниматчыны, заниматчыны, ещӧ раз заниматчыны. Мый унджыкысь, сымый бурджык. Зэв ыджыд аттьӧ Олег Истоминлы, мый тэ босьтін Николайӧс аслад, кыдз бы, ог висьтав, шошаыд, но босьтін, да, и нуӧданныд сійӧс, медым сійӧ сьыліс, сцена вылӧ петіс, сійӧ зэв бур выйым кӧ наставник, да, выйым кӧ морт, коді вермас велӧдны, пуктыны туй вылас, да, и кыдз бы сӧвмӧдны, сымында во нин Олег Истомин гижӧ сьыланкывъяс, да, и уна сьыланкыв выйым интернет пыр позьӧ кывзыны, да, и унаыс, наверно, колӧ мед петас, и концерт колӧ Сыктывкарын, дерт жӧ, вӧчны. Миян колис неуна кад, 5 минута, вайӧ мыйкӧ сьылыштам нӧшта, медым сьӧлӧмыд лясмуніс. А, Владимир, тэ шуин, мый корся аслым гӧтыр, а выйым зэв бур сьыланкыв, «Мича Ижемка». «Мича Ижемка». Кутшӧм тональность? Петкӧдлы, Николай, тональностьтӧ. Ну, а вот сы кежлӧ ме эг дасьтысь, пробуйта сьывны, и артмас миян ставныс. Давай. Кӧдзыд войвылын кӧръяс войлӧны, лымйыс гожӧмӧдз сэн оз сыв. Кӧдзыд войвылын сьӧлӧм доймывлӧ, таысь мыжаыс ӧти ныв. Кӧдзыд войвылын сьӧлӧм доймывлӧ, таысь мыжаыс ӧти ныв. Мича Ижемка, эн вӧв мыжа, кӧлысьті шуны, мый татшӧмтор. Мича Ижемка, эн вӧв мыжа, кӧ вӧлі эськӧ, мый татшӧмтор. Мича Ижемка, эн вӧв мыжа, кӧ вӧлі эськӧ, мый татшӧмтор. Тэнад синъясысь зарни киньясыс менсьым сотісны сьӧлӧм шӧр. Тэнад синъясысь зарни киньясыс менӧ кыскӧны татчӧ бӧр. Тэнад синъясысь зарни киньясыс менӧ кыскӧны татчӧ бӧр. Мича Ижемка, лунӧй лоӧ бур. Мича Ижемка, эськӧ, иджас кӧ, меысь шутаыс сэк оз сюр. Мича Ижемка, эськӧ, иджас кӧ, меысь шутаыс сэк оз сюр. Зэв мича. Миян нӧшта колис неуна кад. Вайӧ, кӧсйис Олег Истомин сьывны сьыланкывсӧ «Деревенька моя», да? Вайӧ сійӧ сьыланкывнас и помалам миян талунъя передачасӧ. Зэв сійӧ необычнӧй, ми кӧсъям висьтавны аттьӧ, мый волінныд миян дорӧ. Ижма сиктысь талун миян дорын вӧлі Олег Истомин и Николай Чупров. Край далёкий, край суровый, я тебя люблю. По ступенькам, по сосновым я войду в избу. Пусть хозяин твой степенный ставит самовар. В разговоре незаметно вспомним Сыктывкар. Деревенька моя, не грусти по большим городам, по тебе, по тебе пусть грустят города и столицы. Деревенька моя, под окошком висят невода, да качаются лодки, как белые птицы. Как хозяйство, как уловы, как там журавли? Дом родимый, дом сосновый на краю земли. Прилетел ли лебедь ясный в майскую зарю? Я тебе, мой край прекрасный, песенку дарю. Деревенька моя, не грусти по большим городам, по тебе, по тебе пусть грустят города и столицы. Деревенька моя, под окошком висят невода, да качаются лодки, как белые